Lihat kakek-kakek nggak? Ciri-cirinya pakai baju batik warna hitam motif emas, peci hitam, celana hitam, sama bawa tongkat. Enggak. Oh iya, terima kasih, Teh. Iya. Tadi lihat mah di gang sana. Oh, di sana? Iya. Terima kasih. Ois! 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 Kang, wisata Babon? Bisa. Nah, kamu Bud, kalian beneran orang yang mau nambal ban. Siapa, Bud? Parman. Halo, Man. Bud, bisa bantu saya? Bantu apa? Kakek yang bersama saya hilang. Kok bisa hilang? Bisa. Tadi saya ngejar jambret. Terus saya minta si kakek turun dulu. Pas saya udah berhasil nangkep jambret, terus ngembaliin tas korban, saya balik lagi, si kakek udah nggak tahu pergi kemana. Ya udah, saya ke sana. Kamu di mana? Saya di Ciateul. Oke, saya sekarang berangkat. Mau kemana, Bi? Mau nyari Eis. Lagi mancing di irigasi? Iya, tahu. Tadi bilang. Oh iya tuh, Bi. Ini bohlamnya. Ya. Saya mau bantu Parman dulu. Ya, semoga cepat ketemu. Amin. Ois. Iya, Mah. Pulang. Transferin uang buat saudara kamu yang sakit. Iya. Kita udahan mancingnya. Man, Bud, gimana ciri-ciri kakeknya? Pakai baju batik warna hitam motif emas, pakai peci hitam, celana hitam, sama bawa tongkat. Ayo kita cari. Iya. Nanti setelah kamu transfer, ambil uang 500.000. Buat apa, Mah? Buat belanja bulanan. Iya. Nanti dulu. Tadi kamu kehilangan kakek itu di mana? Di tempat tadi kamu datang nyamperin saya. Harusnya belum terlalu jauh. Tapi kita coba cari terus aja. Semoga kakek itu belum terlalu jauh jalannya. Ya. Kalian pulang aja, tapi itu saringan sama embernya anterin dulu ke Wayat. Iya, Teh. Itu ember saringan pinjam dari Wayat. Iya. Gimana kondisi Wayat? Tadi kata Wayat kondisinya udah mendingan. Alhamdulillah. Iya. Lebih baik kita berpencar, biar memperluas area pencarian kita. Iya, kamu ingat kan ciri-cirinya? Ingat. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana? Dapet nggak ikannya? Belum dapet, Wak. Kok bisa? Teisnya keburu dipanggil Belin. Oh, Ini, Wak, mau ngembaliin ember sama saringannya. Simpen aja deket kandang. Terima kasih, Wak. Sama-sama. Maaf Kang, mau tanya. Iya. Lihat kakek-kakek nggak? Ciri-cirinya pakai baju batik warna hitam motif emas, peci hitam, celana hitam, sama bawa tongkat. Enggak. Oh iya, terima kasih Teh. Iya. Tadi lihat mah di gang sana. Oh, di sana. Iya. Terima kasih. Kenapa, Wak? Kok perutnya yang dipegangin? Bukannya tangan yang sakit? Nggak apa-apa. Lapar ya? Enggak. Halo, Aa lagi di mana? Ah, lagi di jalan. Aa bisa nganter Eis ke ATM nggak? Kapan? Sekarang. Nggak bisa kalau sekarang mah. Ya udah tuh. Mah? Iya. Aparman nggak bisa nganter. Ya udah, besok aja. Eis mau main lagi ya? Udah atuh, main mulu. Diam di rumah. Iya. Masuk. Mang, berhenti beli. Siap. Mang, es goyobod. Es goyobod? Iya. Siap. Satu atau dua? Dua. Dua. Iya. Siap. Mau dibawa atau mau diminum di sini? Di sini? Di sini? Iya. Siap. Parman. Iya, Pak. Kamu udah nganterin kakek-kakek yang tersesat? Belum, Pak. Malah si kakek hilang waktu Parman ngejar jambret. Aduh, gimana ya? Bapak perlu bantuan kamu. Bantuan apa? Bapak lapar, mau masak telur, gasnya habis. Iya, sebentar lagi Parman pulang kalau kakek ketemu. Iya, jangan lama-lama. Bapak udah lapar. Iya, Pak. Berapa, Mang? Dua. 10.000. Terima kasih. Sama-sama, Mang. Siap. Aa, tanyain atuh ke si Emang, lihat bapak enggak? Iya, Mang. Barangkali kenal dengan orang ini? Kenal. Ini Mas Soma. Iya, ini bapak mertua saya, Mang. Mang kenal? Kenal. Teman waktu di SD. Oh gitu, bapak mertua saya hilang, nggak ada di rumah. Tadi Soma beli es goyobod saya. Beli es goyobod sama Mang? Iya. Tadi pergi kemana? Tadi pergi dibonceng sama motor. Ya.